Ҫын гражданин ӑсчах. Ҫак ятпа саккӑрмӗш хут Чӑваш патшалӑх университетӗнче наука фестивалӗ пуҫланчӗ. Наукӑра пирвайхи утӑмсем тӑвакан ҫамрӑксемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӗрлӗ куравсемпе конкурссем, ҫавра сӗтелсем, олимпиадӑсемпе ӑс-тӑна аталантаракан вӑйӑсем, мастер-классемпе тренингсем – ҫакӑ пӗтӗмпех «Ҫын гражданин ӑсчах» наука фестивалӗн программинче. Вӑл наукӑна ӑнтӑлакан ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн уяв пек пулса тӑнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсемпе, ҫӗнӗ шухӑшсемпе, интереслӗ проектсемпе вӗренекенсемпе фестивале хутшӑнакансене кӑсӑклантараҫҫӗ. Кӑҫал тата ку конференци фестивале шкул шкулсенче аслӑ классенче вӗренекен ачасене чӗннӗ. Вӗсене ку эрнипех конференци тӗрлӗ факультетсенче секцисем ӗҫлеҫҫӗ. 16 факультет, кашни факультетра 4-5 секци самый сахалли иртет. И кашни секцинех чӗннӗ шкул вӗренекенсене. Малашне, да, малашне тата ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шухӑшлаҫҫӗ. Малалла шкул ачисене валли олимпиада ытларах, олимпиадӑсем, кружоксем ытларах ирттерме тытӑнаҫҫӗ. Наука фестивалӗнче хастар студентсем пулас профессине вӗреннӗ теорине практикӑра тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни факультетра вӗренекенсем интереслӗ презентацисем кӑтартаҫҫӗ. Кунта вӗсем профильлӗ пӗлӳ ҫинчен кӑна мар, тӗрлӗ проектсене, пӗлӳсене макетсемпе муляжсем, роботсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Пулас медиксем кунтах сирӗн сывлӑхӑра тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кунта эпир тонометрпа ҫыннӑн давленине виҫетпӗр тата пульсне виҫетпӗр. Ҫак давленипе пульса, пульспа эпир индекс Кирдона палӑртатпӑр. Индекс Кирдо вӑл ҫыннӑн организмра симпатика енӗ е парасимпатика енӗ неврологи енчен халӗ палӑрнине кӑтартса пама пулӑшать. Ҫак муляжпа эпир шкул ачисене е студентсене желудока мӗнле зонд кӗртнине кӑтартса паратпӑр. Вырӑсла ФГДС теҫҫӗ. ФГДС мӗнле иртнине лайӑх тӗплӗнрех кӑтартса паратпӑр. Тата желудокран желудокри шӗвеке мӗнле илнине кӑтартатпӑр. Эрне хушшинче фестивальте интеллектуаллӑ ток-шоу, ораторсен ӑсталӑхне вӗрентекен тренинг, пултаруллӑ журналистсем мастер-классем ирттерӗҫ, фотоӳкерчӗксен, телевиденире тата радиора практика пӑхакан студентсен куравӗ тата чылай интереслӗ пулӑмсем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.